ngasi dialog tawjaroi ngasi oinadi paukhong oina tawjarage mayamdasu nungaini khanjai mayamna nungsibi oina comment mayamgi oiba wakhalonda paukhong asi phongbirau mathangi video da comment sing adu pathokjanabagi tanja amatang lojage paukhong asi wari amadi laktuini adugu wari asi hana mun amutang taminasi aduga mayamgi oiba wakhalon adu comment paukhong asi phongbirau adudi mayam wari asi horse noma khongang amada lelin kawno pa ama lairami lelin masama uphai mabung apau phai mi gi mateng pangale yundu da lelin ga mamalo khrabi moibani khatani laiba mama adu ahalo silakuna suba noma phajana ngamaktre noma di lelin imphala thabak suba chalami thabak mafam yaure thabak suba hore thabak suba gi numeni ni chanma numita lelin gi mangda nupi ama sakhirami nupi adu lelin da bun yenglami nupi adu masang matau phajai nupi oibigi gunpuna maksele nupi urubada lelin gi thamoida apam nusibagi inot ama phawlami adubu lelin di lairba machani aduga nupi dudi ina kara khunba imunga bagi masama soirami maram baduna lelina nupi duda nusi hana phungdok pungam khidi nupi dugi mingna lesna kawi numit kharni thabak sorlaw matung mahaki nusibaduna henman khiduna thamoida phomduna thamangam khide lesna tu hek ubaga mahaki nusibadu phongdolagi haina khalami sum thota mana numitugi numidang waramda lesna dan lambi da satpa urami lelina lesna amta ngai kho haina hairak lesna na mai ontrok laga dalilin kai lege haina hanglak lami lelin haining bo phongdok ingba mayam tu haiba ngam khide phongdok ngam khide lelin na nomo ina phajana hairage haina lesna da haiki lesna chingna ba madi phawi adubu kona hairage hairak labina hoi hairam naga adum chatkhay numit mangani muk leirba matung nong madi lesna do lelin gi manata laklaga lelin da asumna hanglai nga han dalelen na wa ma haigi hare kon oina haigi haiki wado kai wano dalelen lelin no petoroge kaina hairi as lesna du gi wado hayeng kon aina yum da salam dai to ina haige da lesna so lelin na kon haigi harak labrina man hayam laga dum chakre asum hoki dro thani rom sujal lai thabak suba nongmadi lelin gi mama do yam kana nare haidna lekai gi mina paw prek lami madudagi lelin yum da satabe atre maha yum da satna bagi phiro losin beloi thabak sufam dagi thorok matamda lesna ga lelin ga thinarami lesna da lelina se mase amada sunatagi wahai ahum khaktang iraga pirami sigi matang sidani mayam da chali bokhum sigi matang si mayam na munna khanbiu maha na iramni bo wahai ahum do kari wana madaba male wari asi asengba lei budinate writer gi wakhal na sagat chaba wari matengni mayam gi wakhalon ga writer gi wakhalon ga chana bre yenge khanjabagini madugi wahai ahumdo mayamna comment ta haibiro mathangi video da mayam comment sing do pathok jarake thanks for all my viewers.